e toga di toide i li da tu a tu dobro di toide i li da tu a tu a tu dobro a di toide i li da tu a tu a di toide hai il ditoide? nè, tu! ah tu, dovrò hai il ditoide? ditoide io e tu? nè, tu! hai il ditoide? io e tu? nè, tu! ah tu, dovrò ok hai il ditoide? hai il ditoide? nè, tu! hai il ditoide? nè, tu! A tu! Dobro! E' li to ide tu? Ne, tu! Ma tu sui se! Bravo!